Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Jun 23 tarík, 2026. ARN News Channel or torfóttu añí onorár bái Solman. Ehónor thaimot rifuzi kemor mazé kidnap gorá beca beci bari giyói. Iyántu ekkán fotó neil aiccé, ziyánor mazé dahá zadde uggúa maincóre fitte fitte fiçor mazé gerenzar dhíla gorí félaiye. E manúic ibá kem 10 bolok H 34-ot táke de híyan hóbor faa giyé. E manúiccáre goto giyé de haliyaloti loi giyé goi. E manúic ibáre endilla mari mari óre fotó ókkol kidnapar ókkole thiañ hásil goríballai femilire dedde héntu faa giyé de. E kemor kuna kunar mazé ekkán fúñsor matá foijjonto luwai tái no fare de eénor toót. Guñça guñça maincóre kidnap gorí loi zargói, gura gura fuaindóre kidnap gorí loi zaiyóre mari féladde híyan sinta goillé dahá zadde kemor bútoror sikiuriti sistem beca beci komzur ói giyé goi. Ei kidnap gorédde kidnaparún Ruáingga ólor honókiyar attiyo sózon siné de héndilla óit fare. Komtiyé sailé ei kidnap gorédde iínoré rukí fare. Ehón zar zar gattú te háraibállai kucíc goré, lekin koumoré basaibállai honókiya kucíc nogoré. Zar harone hóram maincé mouka faiyóre koumor uore endilla durdoca ókkol ane. Ehónor thaimor mazé rifuzi kemot maramari beca beci bari giyé goi. Iyántu Halu namor uggúa maincóre Akkasin tarár fúañre táke de uggúa fua, zibár nam Monsur, ar uggúa óilde Dheibeinnar Zaid Husenor fua, itará endilla hozzon miliyóre ei Halu hoó de manúic ibáre beca beci bedordir sáte maijjé. Ibáre hóspitalor mazé bótti gorá foijjé. Ei Akkasin tará Arusur bol loiyóre, Arusur fuain dháke rakíyóre rifuzir kemor mazé kún háraba gorér, bekosúr maincóre mairdór gorér. Tarár asóli ham óilde bodhar elakattú yaba theblet ókkol Bangladecor mazé ana. Ar híin Bangladecor mazé sóçai diya. Tarár thiañr bole e rifuzir kemor mazé endilla dhoóñr dhoóñr kraim ókkol gorér. Manúic ólore cántit táito noder. E theblet biyari iínor zoriya Mog bagi thiañola boni zargói, cókticali ói zargói. Ar ek sáidottú Ruáingga ól komzurot fori zargói. Yaba theblet biyari gorédde iínor hóbor ze honó torika loiyóre Bangladecor hókumote zanit fare. Tobe céu e yaba theblet biyari ókkol aijjó kene basi táki faijjé, yían ekkán bodda sual uçí aiyé. Goto giyé de haliya Junor 22 tarík cómbar din raitor thaimor mazé 1,90,000 fis yaba theblet loiyóre Falong Halir hé sáidottú ezzonore Bangladecor BGB ye gereftar goijjé. Ar sairzon manúic Bormar hé sáidot dáigiyé buli Bangladecor hóbori hagosor mazé uçí aiccé de hé mutabek zana giyé. Ehónor thaimor mazé bodhar sáid elakattú zedún yaba aiyé, bec issá Arusur moloi mannóttará ane. Ar foittó kaçottú Arusur moloi mannóttará 50 óite 60,000 foijjonto thiañ lode, endilla ekkán hóbor asé. Ei Arusur moloi mannóttará azadir sáte bodhar sáid elakattú Mog bagir yaba theblet ókkol Bangladecor fargarone Bangladecor íle bile yaba theblet ókkol dóra hadde. Ei moloi mannúr hoó de híba yar age Arusuttu foijjonto alokibállai kucíc goijjíl de uggúa manúic. Tobe céu Arusur mastor Ayubottú ei moloi mannúrore kiyóllai zorurot óiye, ei yaba theblet fargaraibállai ei zaga híyan ei moloi mannúrore kiyóllai ekaiya diyé, tare eto beci kiyóllai zorurot óiye, kiyóllai raikké de, yían ekkán bodda sual uçé de hotá. Endilla hoggúa maincór zoriya Ruáingar juwan óle cómoi háçedde yíanor mazé beca beci agat forer. Ar cómoi háçedde híino honó ekkán lafór mugot noóiyer. Dúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.